Nang vanglo mesenlo sarim. Kulat kedo ke thangthe bo. Thang thangthe punu, sita tumi si kecheng lang mat, hormu kechi-i ne do le. Lapu pote ma, akimi lang le. Nangkorpi nangthan ponbomlo bo. Nangthan ponbomlo punu. Lapu te me-ong cholo. Hem ke tangte, joka dobang ave ingkiri kangklak lo bo. Lapu lapu. Nangli hang an do tame dei. Lapen kaprek asai ta churi dunbom o. Ta punu, charli dunbompo. Sita pini alam nangthanji pu ma sarim? Ave punu thangta. Oh, tangte pini ke bom kurani apot. Kulat engpu nangnelo, si dalam juin te judam rong o. Chok punu. Korpi, pini ke juidam nang ho. Konatlo ma kejuidam ta, kaita kejui loklo. Ne sai dolang, ne nangdunte. Ba Korpi, kaita sai do pupu bo, pini ke hithi arni ho, hithi nangpajui ponpo, pini pekok nangnampipo nanghan ta. Nangne tepo, ajat ta nangnampi nangne aphan ne. Ante kopilo nangnampi nangji ke Korpi? Ajat ta nangne. Korpi thalang ti sang tha, thalang. Eso, ning nangpasik sak laplo. Jonghe nangliphan nangbai sita nangphan thu lok ke nangdode niki. Ba Korpi ta, ba ui tui ma. Sabura, isopo ke iPhone nangkehang loklo, kosonlo ma? Lapen lo ma kelong pithekji? Abar phone adotang kol bo, kopi aphone si kenang alang? Aban aphone kedo kedo lo ti, sita therak duk tahai pu bang ta, bang ajirpo atum an ke iPhone aise ke mati Sabura. Lasi bang ta ar-i duklo. Aban aphone non, ajat aphone na, non ta choklo. iPhone ve kana lo. iPhone le nangji, ajat le nangji ta nephan ke nanghar nanglo mati. Non ke alang kachongdat thek tang serlo ke. Pachongdat ra pachinam non. Bang ta do asonte nanghang helo. Api apolong chehang helo do asonte avedet si nangkehanglo bang ta. Sopo inutvet anta nang chelong pi thekthe ma, chinghon thekthe ma. Kachinghon ke dolo neta. Tame la-an atangka ke konat pen lo ma neta. Thamar arong le kedo kali ho. Nang voreng asai keklemdun ke ante kopi aphan lo, nangso aphan, nangpiso aphan kali ma. Sarpi nang lam ningje pame. Kai ma la abe chidun kriri. Nang ka abe chidun ong si lason nihak lo. Inghon nangnelo la nangsopo inutvet aphan ke. Hala nang-ik asopo atum aphan le chinghon aren lo. Lasi non ta kachehang lo ke. Kopi pas nang sar-im alang sedere mati. Thar im thambak nangphan. Pine nang kipu doma. Pine nang lang sile doma. Itum nang inghon man pine komat si kanghon alang. Komat si kedap aphan kanghon bang dolang. Jok ta kaberang dia lo bo. Achinghon aret arat no inte. Nangning kehang. Sarpi ta. Nelong ke tangka rong si kedo ke. Nelong ke tangka puru si kedo le. Hat je nangpi ra nang tangka do bo. Korpi thalang te. Pilo tepo? Na dampo ke? Hapu an dam raiji pu. Eh, kalang ma. Do tha tepo de. Korpi? Nangdun longji ma? Nangdun longji, nangdun site. Kalang. Apu kali tepo, pul nale damnang ho. Kalang ma. Nang tepo, rongsopi kevang ke ladak si doverpo, ajalo ma? Lasonsi mathalo. Sita koson pone jo? Dak dosi melo, kulat ta dobang ave, riso le nai tangnak na. Kalang ke kalanglo. Sita pinu abang nanglang selet uti. Kopi pusi nanglang selet re? Alam abang ason ho, aphrang rong alongle kachethak alam. Ne mak sar atum thakthedet amat, laso aning nangke-oi bon, nanglang selet re. Ante nang ke korpi. An computer ber thek le voreng klemkledet chonghoi lo. Kethek abang ke do-olo. Seta voreng varsai kelongji aphan ke tangka si themuna. Nang enon si kevang lang apot rongsopi atomon ke nang chinidundelo tepo. Kalang lo. Nang ta ladak dover nai pupe ke tepo. Jongsi rongsopi kedo nangning hang pulote mo ke along kaprek le dodam tame. Matha thekthedetlo, mo apor si nangthanpo jo. Nang lo korpi helo lang ma? Tebok helo, dak helo jo. Ta. Neke iPhone nangpo, neke iPhone nangpo, neke pachumelo neke, neke iPhone nangpo, neke chinilo iPhone nangpo. iPhone nangpo neke iPhone. Kopi so plang nang nang lo. Batai ka alo nangthan nang la de iPhone nangji pulo ke. Longpo tipo ho, longpo, hem hormu phalang norep ke longlelo, lapu ke. Chonghong chet no, mo nangpo nangnam tipo, chonghong chet no longpo. Aso ta ani dong chik churong matira. Ne ta konat tangka si long thek rat po. Ajat ta chinilo neke, iPhone nangpo ne nangpo neke. iPhone nangpo, kade neke hem hormu pai no kang lami neke. Oh, nangtong nam la hormu lahai ho. Na iPhone si nangji ba ho. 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 Choklo, ho. Choklo, ho. Ho. Choklo, ho. Ho. Ai, choklo, ho. Choklo, choklo. Kali, adu ke kela. Adu ke. Mo tapi jui. Koson lo pu, sodak lo bo. Kodak dak si nangtheng re lo. Sodak lo bo. Korpi, korpi thalang. Korpi thalang ti. Korpi. Tipo nephan nangpadam longnon, ning nangpasiksak ri non, pamu heta nangthan-etlo. Korpi, nang jong hele nephan nanglangsi le seta, nang ke nephan nangdovek nangpo. Athe mo nangklang arui ke nangphan nangkehang pu netum ke. Vangji seta ne nangkroidunde tipo, ne hem pen kat piji, seta me nangphan thulok nangdode. Korpi, korpi thalang ti. Son kali punu, lamsam pen le than no. Kali mani ko, ne ta konat masi kelong thek pu mati. Ne ta nalong ta konat tangka si kedo-o lo. Pini an ke ne ta ning sedeng lo, ning siksak lo, lasi ketheng lo. Pen thengvik nanglang lason aphan ke. Kopusi nang nangsopo ha nangri kechirung hai lo sarbura. Kehingno ta sarbura ta. Pini an ke nangning nangchini pamelo, nangnodak sarbura ni. Arui thek nangpo bo, lang ke thek nangdet ke, bat ansi than nanglang, ko-ansi than nanglang, ko-ansi bujai nanglang. Choklo, punu pinu, nangtum chebong reng nelo, ajat seta ne, bong han thanpo. Nang ta lo, nang joine pen loklo, nang kevang pensi lason chebong sailo, ani vang ta, aphrang netum hem lason chebong sai ave, nang loklo. Kopilo sarim nang chephodun ke? Sarim to ma mobile kehang ma? Sarim to iPhone kehang ma? Laphan kopilo nang kepu nangji? Choklo, punu, pinu. Ne vang joine si chebong sai pute ne damjuipo. Damnang juga sarim, nang pinu ke lake ningje bompo. Lason kali ho. Chinghonoi, un-an chinghonoi. La nangsopo aphan ke un-an chetheng charbu non. La sarim aphan ke un-an chinghonoi. Lodun lamo pipi ma kedo. Hala longle phelang an ta pilap moi tema. Lason kali sarpi nang ta. Keningje pasilu re re ri. Nang de chirim chot ha. Riso. Nang son ali tiko. Hem hormu pahingno re nangpi ali longpo. Longpo mati ko. Paju pe pen. Punu ta tangka long thekthedetlo menmen ke. I, neke lahai chinilo neke. Nejirpo do-an ke iPhone dolaplo. Ne ta nangpo iPhone nangpo neke. Nang nangjirpo atum ke ahem keplang saide tangka do pulo tiko. Non punu along ke avedet mati. Ko itum non ke po along tangka kehang nangji apor kalilo. Itum si pithu nangpo. Hik, ik, lahai nephan nangthan ari. Neke nangpo, ne iPhone nangpo, ne nangpo neke. Neke lahai chinilo. Son kali tiko Riso.